Mae hwn yn gyfnod heriol I gymunedau Cristnogol yma yng Nghymru, gyda chai llawer o gopeli ac eglwysi. Mae yna ansicrwydd mawr ynglyn â'r dyfodol. Tybed, oeddwn ni'n edrych ar ryw fath o ddiwrywiad rheoledig neu I oes genhadaeth newydd. Mwyn ateb y cwestiynau yma ac eraill, wy'n mynd I gyfarfod â Cynan Llwyd, sef Ysgrifennydd Cyffredinol newydd Cytûn. Ac I ofyn iddo fe am ei ddoethineb ac I ryw raddau be mae fe'n gallu gweld yn y dyfodol. Wel, Cynan, dyma ni yn Mae Caerdydd, canolfan bywyd cymdeithasol, cenedlaethol Cymru, mewn lot o ffyrdd, a dyma ti fel ysgrifennydd cyffredinol Cytûn. Mae llongyfarchiadau I ti. Diolch yn fawr, ie. A dy rôl newydd. So mae Cytûn yn annog eglwysi weithio ar ei gilydd ac I weddio ar ei gilydd ac I addoli ar ei gilydd. Beth yw cyflwr ecumeniaeth yng Nghymru ar y foment, bydde ti'n dweud? Ie, diolch am y sgwrs, diolch am gofyd I ddod lawr i'r bai heddi. Dwi'n bod cyflwr ecumeniaeth yng Nghymru yn un iach. Mae yna lot o gydweithio rhwng eglwysi, rhwng aelodau Cytûn. Mae yna awydd I gydweithio, a mae hwnna'n dod o le fi'n meddwl lle mae'r eglwysi a'r aelodau yn sylweddoli bod angen cydweithio mwyn cryfhau eu cenhadaeth nhw. A fi'n meddwl dyna lle mae Cytûn yn dod mewn. Fi'n meddwl bod ni gallu bod y gofod yna, y strwythur yna, yr offeryn swyddogol yna fel y petai I eglwysi a enwadau a aelodau Cytûn gallu cydweithio. Achos fi'n meddwl trwy fod yn unedig, mae tystiolaeth yr eglwys ar ei gorau fi'n meddwl. A mae Cytûn yn cynrychioli enwadau eglwysi lleol, cynrychioli enwadau traddodiadol hanesyddol, ond hefyd eglwysi newydd iawn I Gymru. Ffordd mae hwnna'n gweithio? Os yna tensiynau creadigol neu sy'n mae bobl yn dod at ei gilydd? Ie, un o pethau prydferth am Cytûn yw os chi'n mynd ar ein gwefan ni a gweld pwy sy'n aelodau o Cytûn, chi'n cael darlun o pa mor amrywiol yw yr eglwys yng Nghymru. A mae hwnna'n rhywbeth i'w ddathlu. Undod, amrywiaeth mewn undod, dyna'r ffordd fi'n hoffi esbonio fe. Ac I fi, ecumeniaeth, cydweithio, beth sy'n sail I hynny gyd yw cred syml. Credaf yn yw dad holl y lluog, credaf yn Iesu Grist ei fab, credaf yn yr ysbryd glân. Gret. Mae hwnna ddigon I fi, mae hwnna platfform solid I ni gallu ddod at ein gilydd a cydweithio a dathlu beth sydd yn ein un o ni. Beth yw'r newyddion da sydd gan holl aelodau Cytûn i'w gyflwyno i'r byd. Ie, hyfryd. Wel, ac wrth edrych i'r presennol ac i'r dyfodol Cynan, mae yna heriau gyda capeli ac eglwysi. Mae yna sôn am llefydd yn cau, am ddirywiad. So beth yw'r heriau yn dy farn di sy'n gwynebu ni fel Cristnogion yng Nghymru ar y foment? Ie, cwestiwn da. A dwi'n meddwl bod lot o heriau sy'n perthyn i'r eglwys yng Nghymru yn heriau sydd yn gwynebu'r cymdeithas yng Nghymru. Ni'n gwynebu lot o problemau cymdeithasol o ran tlodi plant yn pethau ofnadwy yng Nghymru. Sefyllfa carcharodau enghraifft yng Nghymru a'r Deyrnas Unedig. Mae yna broblemau mawr iawn yn y cymdeithas ni. A maen nhw'n heriau i'r eglwysi oherwydd ni'n cael ein galw gan Dduw, gan Iesu Grist yn ydyn ni fod yn oleuni yn y tywyllwch, I fod yn dystiolaeth o'i gariad a'i drigarau fe. Felly, os ni'n ystyried yr problemau cymdeithasol a'r heriau cymdeithasol, maen nhw'n heriau i'r eglwys I gamu mlaen mewn ffydd I fod yn dystiolaeth, I wneud yn iawn I dod â teyrnas Iesu Grist i'r sefyllfaoedd hynny.
A ti wedi sôn am niferoedd, y capeli yn cau, mae hwnna yn amlwg yn wir. Mae'r capeli ni yn mynd yn hŷn, lle mae'r pobl ifanc, mae hwnna yn her i'r eglwysi ni. Ond fi'n meddwl trwy fod yn unedig, trwy fod yn greadigol, wrth fod yn hyderus, wrth fod yn obeithiol, trwy fod yn weddigar, dy'r pethau yma ddim gymaint yn heriau, maen nhw'n gyfleoedd, fi'n meddwl, i eglwys Iesu Grist, i gamu mewn ffydd, i ddathlu a cyhoeddi y newyddion das da ni yn Iesu Grist. Bod yn rhywun sydd yn dod â gobaith i'r sefyllfaoedd yma, bod wedi addo, bod mynd i adeiladu yr eglwys. Dyw e'n gorffen y gwaith o adeiladu'r eglwys. Mae e'n mynd i adeiladu'r eglwys, felly ni gallwn ni dal yn dyn yn y gobaith yna mae Iesu wedi rhoi i ni a camu ymlaen gyda'n gilydd yn hyderus, yn greadigol, yn obeithiol, yn weddigar gyda'r neges da yr efengil. Wel, o ran yr heriau yn ni gyd yn gwynebu Cynan, mae Cytûn yn deulu eitha mawr ac yn eang, ieithoedd gwahanol, ond mae yna capeli Cymraeg, capeli Saesneg. Oedden ni'n gyd yn gwynebu yr un heriau, ti'n meddwl? Nes oes yna rhywbeth sy'n unigryw i'r rhai ni'n gwynebu fel Cristnogion Cymru Cymraeg? A ddim jyst eglwysi Cymraeg a Saesneg sy'n aelodau o Cytûn chwaith sydd yn hyfryd. Wel, rhaid i chi ofyn i ysgrifenyddion cyffredinol yr eglwysi am eu strategaethau nhw a'i ymchwil nhw, ond o siarad yn bersonol nawr falle, dwi'n rhan o eglwys Cymraeg yng Nghaerdydd, felly cyd-destun dinesig, lle ni yn un o'r lleiafrifoedd, ymhlith nifer o lleiafrifoedd mewn cymdeithas Saesneg ar y fwyaf yng Nghaerdydd, felly ni'n teimlo bod ni wedi cael ein galw i gwasanaethu y Cymru Cymraeg. Felly, chi gorfod gwneud bach o ymchwil yn ydych chi, wel, lle mae'r Cymru Cymraeg. Ni'n byw yn Grangestown, so chi'n bwmpo mewn i Cymru Cymraeg bob dydd. Falle, pan chi'n byw mewn cyd-destun mwy gwledig yn y gogledd neu gorllewin Cymru, a byw mewn pentre Cymraeg, a felly mae'n haws ffeindio'r Cymru Cymraeg yn ydy. Ond wedyn ni, siarad gyda eglwysi Saesneg wedyn ni, dyn nhw ddim gorfod mynd ati i ffeindio i cynulleidfa ieithyddol nhw, ond mae mwy ohonyn nhw yn oes, mae popeth yn relatif i'ch cyd-destun chi yn ydy. Mae'r cyneuaf yn fawr ond y gweithwyr yn bryn, a fe mae hwnna'n wir mewn unrhyw cyd-destun ieithyddol. Ydy. Wel, ti wedi sôn am Grangetown ac ti'n rhan o Angor, mynegiad newydd o bywyd eglwysig, capelig a maen y ddinas. Mae'r enwadau i gyd, dwi'n credu, yng Nghymru. Mae'r eglwys Presbyterydd yn enwedig yn buddsoddi eitha lot mewn i arloesi. A mae'r enwadau eraill i gyd yn gwneud rhywbeth tebyg. Beth yw'r gobeithio di o ran arloesi a be mae hwnna'n golygu i ti yn bersonol o ran Angor, a beth ti'n weld yn y genedl o pethau newydd yn digwydd? So dwi'n un o arweinwyr Angor Grangetown sydd yn dod â nawdd buddsoddi ac arloesi undeb yr annibynwyr. Ni'n aelodau yn Eglwys Ebenezer yma yng Nghaerdydd, felly ath Ebenezer rhyddhau criw ohono ni dechrau'r gwaith yn Grangetown da nawdd yr annibynwyr. Mae'r gair arloesi yn ddiddorol yn ydy, achos be ni'n neud yw cwrdd bob yn ail dydd Sul i weddio, i gwrando ar gair, neges, pregeth, galwch be liciwch chi, i ganu ac i mwynhau cymdeithas. Mae hwnna'n digwydd cannoedd o weithiau, miloedd o weithiau bob dydd Sul yng Nghymru. Ond ysgweld yr angen oedden ni i darparu rhywbeth Cymraeg, addoliad Cristnogol Cymraeg yn Grangetown, rhoid y cyfle i bobl Grangetown mynychu role Cymraeg yn Grangetown a cael cyfle i sôn am Iesu Grist. A mae'n wych gweld yr enwadau, bron pob un, os nad pob un, gyda rhyw gynllun arloesi. A mae'n wych gweld hynny. Mae yna rhyw ymdeimlad bod yna rhywbeth newydd yn dod. Mae yna rhyw agor yr hen ffynonau yn digwydd yng Nghymru. Am rhaid i ni jyst cofio yn oes rôl yr eglwys yn hynny, yn y pethau newydd yma.
mae gan yr eglwys adnoddau, mae gan yr eglwys bobl, mae gan yr eglwys enw da, gwerth canrifoedd o hanes a traddodiad. A mae hwnna'n rhywbeth i ddathlu, mae hwnna'n rhywbeth i dal gafel ynddo. Ond bod ni ddim yn troi'r traddodiad a'r hanes yna yn eilyn, yn dduw yn y fe. Bod yna gydweithio rhwng y pethau newydd a'r eglwysu, bod yna awydd i gweld rhywbeth newydd, a'r awydd y mwy na dim yn y fe, i dwy'n clod, i enw Duw, i dod ar deyrnas mewn ffordd real byw i bywydau'n cymunedau ni. Os yna tensiwn ti'n meddwl, neu rhyw fath o beth, siwr ni'n cadw'r berthynas rhwng yr hanesyddol, y traddodiadol a'r arloesol, ond yr ddau'n gallu byw da'i gilydd a llywyrchu gyda'i gilydd. Dwi'n hanesydd, dwi'n ymddiddori mewn hanes. A twod, pob diwygiad oedd na arloesi yn oes. Pob cyfnod y hanes oedd na pobl ifanc yn camu ymlaen a wneud rhywbeth newydd. Tybed faint o weithiau oedd Daniel Rowlands, Hywel Harris, Pantycelyn wedi cael rhyw row gan yr hen gryw am mentro wneud rhywbeth newydd. Ond ni'n gweld Duw yn bendithio gwaith newydd. A mae hwnna'n rhywbeth ni'n gallu dysgu o hanes, i fentro, i arloesi. A falle bydd yna hiccups ar hyd y ffordd. Ond i ni dal yn agos i Dduw, i ni cadw'n ffyddlon i Duw, i ni cadw'n ffyddlon i galwa Duw ar ein colonnau ni, ac jyst i fentro, i ceisio neu rhywbeth newydd, a jyst gweddio bydd Duw yn bendithio i waithau. Ac yn ola Cynan, wrth i ti ddechrau y swydd newydd, beth yw'r gobeithion di am y 5 mlynedd, 10 mlynedd nesaf falle? Nid jyst o ran dy rôl di, ond be allai ddigwydd yn Gymru? Be hoffai ti weld ymhen 10 mlynedd sydd ddim yn bodoli ar y foment? Gret. Cwestiwn da iawn. Bys ni'n wrth fy modd yn gweld Cytûn yn cryfhau o ran cydweithio agosach rhwng yr aelodau, bod Cytûn yn dod yn offeryn, yn ofod diogel, saff, cyffroes i cydweithio rhwng aelodau. Bys ni'n hoffi gweld mwy o aelodau yn dod yn rhan o deulu Cytûn. Fel fi wedi dweud yn barod, dathlu undod, ond amrywiaeth o fewn undod. Bod Cytûn yn adlewyrchu y Cymru gyfoes. Yn ni'n golygu Cymru gyfoes tyfas i bywyd yr eglwys, ond hefyd dathlu bywyd yr eglwys ni'n gweld yng Nghymru. Felly'r amrywiaeth sydd yna, a bod ni'n dathlu hynny. Bys ni'n hoffi gweld Cymru yn llewyrchu, yn economaidd. Bys ni wrth fy modd angweddu yw, fel Nehemia yn mynd ôl i ailadu muriau ddinas yna fe, bod ni yn gweld eglwysu Iesu yng Nghymru yn arwen y gad yn hynny o beth, yn ailadeiladu Cymru, yn economaidd, yn gymdeithasol. Bod yna heddwch, bod yna cyfiawnder yn cael ei sefydlu yng Nghymru, a hynny yn enw Iesu Grist. So gweledigaeth holistig. Mae'n efengil holistig. Dwi wir yn grydyniol yn hynny. Mae'n efengil, mae'n newyddion da i'r corff meddwl ac enaid. Diolch i ti. Croeso.